Ai, luang e. Ang saruang doi khat the ding a luang tam boi khang sara di hoi. Malou e. Sai luang khou. RMBA CCTV zau khang kai. Sarim ram zau goi e. Wai hak e. Kumei kiu ahu sai luang khou kai mi a. Nganvmei swna, meipui pang tam nap ganv suang khou nina kaimei tuang doi. Kaimei tuang kiu, aniu Tamenglong Baptist Church Council ra, ntumei reu moi twna, ata tini, ntumei khang xerox sw dau na kum puna, xerox sw dat tina doi. Xerox khou kathen gu, nganv swna kathen gu tiki meipui swna kathen pat dat na si. Sai dau a, sarinmei technique ram kau di hoi. Computer sen puni, nganv gua si doi. Sui si de. Xerox kapak kanei sw patmei tuang, akhat kathai hang bam e. Kumna, nsai luan khou a, anei kanei anei e. Oh, heipu tuang RBCC tuang Women Conference khang e. Ramh khat kuat pat duimei swlou ni hei na. Leudau, apa rui leudau lou hei nui. Leudau lou mak kha kiu anei kiu. Chozang nga ramh ma sw khang. Nsai kum hu. Ganv ling na khe, tasu ni ling na khe. Biscuit kanei, crayon ball ling khou na kum puna. Anei linglou hei nui. Linglou twna. Ai, biscuit kiu kapuai tadi, tadi na, mpuai kai na, wa hak nga crayon ball kini, kathuai pan tuai run thuai kai ding e no. Nthuai kaimei kiu. Anei kanei anei lou kum kai ta makara sura pan na tu ngam pri. Kumna twna, nangniw khang zatlou khang mei nga tuan hei no. Camper puat pung kai nang zatlou ne pan tuang di no. Ning si. Kumna, kai zau la khou, tian phung mak si kai zau la khou, khou pum zau khou kai zau la khou na kai tiki, bus khou kai tiki, saeng kuai kuai khou, namiang ganv kaliang zin zolou, kanang ganv ni sek kalianglou, kum ai, tiffin sinmei pang ni siksit mahakmei zo de, kum khou ta khanloumei bam rapmei no. Koilas kasi kumna bun kailou bam di no. Karang rui di. Kumna khou pum zaeng khou a, sarinmei ram dai thau ding e. Standard nai hak e. Kai tiki, golai gutmei bam khou ta, aphum pan dai ra riu e. Aphum riumei kau. As, i sam sam e aphum rap mak e. Sabrammei la so de. Aphum kira ata te kau. Where? Where to? Tu tuang. Kum puna ai khou pum zaeng hang. Aniu conference khang kai tuang dai na sat ke. Okay. Go ahead. Go ahead. Kumlou ding e. Sarin ram ningting. Sabrammei lat aphum ra kasu bam tu ho. Khou pummei, meipui guay ho sabrammei lat thuai khou ngai na ning e. Kumna, nruai ni standard na hak zo de kaina ziplouna, pung thumh pat kin nruai khuakmei kau, English ra khuang de. Kakakakes. Kakakakes. S khualou gay tuang si. Khuang sui hak e. Kumna, ai a, kaina ramh khat si lou khang mak khe na si, atuang pocket money khou ramh khat si mak khe na. Kipi run hun run ni tua. Phey suai ni suai ni tua. Kummei ki ai ramh phu kai mak khe na si. Kumna bam tiki. Ntumei kasang pat makmei ni gay hak e, pu hall khou a. Pirun na. Ai la khwan zip the thuan na ra, maloumei nai puni na kai tiki pirun na khou ta kathenglou bam khwan na si. Sang pat mahangmei pui ra. Khang kadaw sw na nunc tu bam di. Kumlouna, ai suai bammei phey suai ni. Guay hak tu e. Sarin ram guay tu e. Zaulou rap ta kham khang mangui pui hang tuang nai tu e. Kumna, dakmei kaniw a dak sui si, kahia gak. Kumna zaulou rap na kahia gak guay hak de. Sarin hiak ram guay de. Mi ngai na zau te. Sarin ram dak sui tu e. Kummei pirun, kummei pirun kanei, phey suai khui tam la, sarin ram guay di he. Neihlou lang nga thei di he. Kumna, heipu hall khou kai tang dana, maansei tuang guan ta ai zau dat tiki, maansei pang tuang thiak kiu zau zau tiki, ai, angakpui tuang de, maansei sing ru mbu guang ning e cho. Hei khui a meicpui sazatmei maansei phay nai ringu ra nai na. Kum bo tiki, kakan, kakan, kakan khou maansei phay nai na ringu na kathumh mbai how e. Mbaimei khou kum bo tiki, mbailou lana kapammei nunc pang ta lwmsimei thak swna zau dat tuang. Kum tim hu kapammei pang ramei zak da len tuang. Mbailou mpui hun sw ri rin ta mpaliang liana rap sw mak the sw da tuang, paring king chuyna di e. Kummei ke, ganv thumh ho, ai ram bailou tina ding ho swan rei na, kaniw daeng khou dungmeipui, ganv nai ganv thumh khou samei ganv thumh ho laling samei nai e. Hei nunc pang ta ho, tingkauh ta puni de. Laling sa twna. Heikumna, meic peyna ta kaulou e ki, kapo nimei hu katinna de. Tw bammei tei, ai ram bai twna ding the twmei ganv thumh ta bui swna tat mak ni cho. Kumna laling sana lung o twmei nunc guay, tw tuang e. Heikumna, ai ra, atuang testimony daihmei tiilouna luai khang sw kan he kaganv ni maekmei rui na gay chau ke. Atuang testimony ki kum bo tiki, ai ho, aram Tamenglong khou bam mak khe. Delhi hang bam doi. Kum tina, Women Conference khang nang ni guang ngau na kum puna, kummei thu ho, kaganv maek nga, ai kaganv na time bound ramei ho, Delhi khou ani ta tuana bammei na se. Kumna bam tina, direct flight khou guang da bo na kum puna, e na guang he, ticket kanglouna, guang rap twmei kiu, sarinmei tuang lulung khou pat di ho, nangniw ni sw ni sw mak sw. Kiu, sam kak kare khou rui ma, Guwahati patang zay ni khou, plane na crash sw di he. Tak kei de kau lang da twna tak keimei tuang space ta. Oi e, kumna, tak kei bam si kabiu mak khang swlou o, twmei atuang rui suai di he. Heikumna, kapin kadat kadaeng, kapin kadat kadaeng, kumna kai rap ta khou a, Guwahati patang zay ni khou he. Kumna, kapin kadat kadaeng kai mak khang khou emergency exit nai ding cho. Khou ta ke a ke pan thuak tu kai ram ma, kandih kai tang mak khou thingbang khou papam ra. Thingsi khou papam de he. Papam rap ta khou a. Mei nin ta ho. Thuaymei heimei zuk tim ho plane crash sw kan the, maansei thei ngam khang de he, tuang khou tu ho pam ma ding dung bam timei ho. Kumna twna rescue khang akhat guang the, plane khat guang the. Aniu hang phungc guang la tang khang. Kumna ata ta kiu guang a phungc dat lana, tat akhang twna nzaeng, nzaeng khat thingsi daeng khou kau, sam guang puna ai a. Kai kham lou la puna guna dungc drap tu he. Dungc drap twna, ai thei nuh mak khar kan ngai kandih the kai he tu tu thei ni tuang he, na ai rui kalum bam bam ta atuang rui suai deulouna. Ata ta rescue khang guangmei tuang plane ta dungc drap twna ai a. Guang dana, Imphal kai tang zanna landing sw chang sw nina bam tiki abou khou ki guang kha kanuk se se masum tuang chona rak pat tiki anei rui a. Alo, thauna nang gugi ho, nang kum puna si, ai, anei ta no ram si, karaeng lang a, ningmei di he, mei nung ai hak nga, plane taw kai na he, na bam tiki thauna gugi ho, nang kum puna, liau lang a. Mpeyna daina thungc ku e, aniu hei kumhmei tuang, gaymei tuang duanna, pui nunc guay khang guay gaymei tuang pari rolouna, neihloumei tuang damlou towlouna, aniu thungc ku e. Thank you all. Guay guay de. Pari guay guaymei chulouna, aniu tuang kakhun khou tat dat lana, Ravguangc hym lungc dauhlou kho twmei salou kaganv kaganv ta simrui swsuina tiineiloulouna kaikhun guaymei tuang kakhun Christian kakhun swna aniu nruangmei pui guay sang the dat themei panty sw khou twmei salou tuang the, mpeyna thungc ku the.